Iya, BI apa? Kirain Bank Indonesia ya. Bukit Idaman. Allah. Oke, tunggu aja nanti kita bentar lagi sampai. Jangan ini guys. Apa dinginan? Dinginan bisa diatur. Tapi ramen TM tahu. Halo guys. Iya karena BI. di sana semua ada. Kecuali Tiwasta bangga nih. Ta pamer ke jebule aku mong dadi badute. belum bosan dia jadi badut. Ih, cahayanya enggak banget deh. YouTube ya? Iyalah. Jadi itu Orang kota lagi main. Kita mau ke Bukit Idaman. Ikuti kami terus ya. Kita mau keliling Jalan kenangan. gendaan. Iya, ada NDX tahu Oktober. Iya, tapi gua libur nggak ya? Udah lagi. Ngomong. Mending nonton live-nya sambil tidur. Enak nggak? Tak turutane. Palembang ini ya asapnya nambah berkabut anjay. Dari mana? Gak tahu kebakaran gua ngeliat di TikTok lu. Yang kau berjuang. Jalannya. Wah, bagus. Hai, kecil. Di sini malah dingin banget sumpah. Hai Bella, say hi. And cheese. Kak. Bawa bekal benang tapi keenceran. Paling kita cari makanan dulu nggak sih? Cari makanan Loh, jadi guys. Hai selebgram influencer. Ih gila dingin banget di sini kayak di Bandung. Kayak pernah ke Bandung aja pernah ada yang SMP. Lah emang kemarin filter Enggak ada filter. Kayak di Bandung. Sumpah bagus banget kayak. Jagung bakar banget. Tuh aja, minumnya enggak tuh warungnya. Halo guys, you were so beautiful. Dadah. Maghrib dan kita diusir. Kita diusir Guys, karena udah maghrib. Dingin banget sumpah. Aduh. Yolah maghrib bukannya sholat mau sini Bella ini. Istohat lagi kan. hai guys, kita mau kemana lagi? Mau
katanya kita mau ke Korea. Apa? Arum nggak cocok tinggal di Korea karena dia dikegising aja ketinggalan. Siap-siap ini minum tolak angin. Katanya dia mau pakai ini. Koyo. Iya tahu. Ih nggak kuat pakai koyo cabe. Sama bagi gua. Pedes banget. Biasa aja panas, ya enggak? Iya. Nih. Kayak gembel liat jilbabnya. Dadah. Ih, kadang pengen gua itu main ayunan. Oh, kamu tahu kita nggak apa-apa. Tolong pegangin. Pegangin gua, coy. Tolong gua. Dingin banget. Baru bentar banget gak sih, harusnya dari jam 3 kita di sini. Jam 3, jam 5 lewat malah jam 5. Ih, dingin banget say. Nah, anginnya coy. Lihat nggak nggak. Sama orang Kalimantan. Ya tuh jauh amat Gak Pas mau. umbulannya kali. Enggak, ini orang sini anjir. Tapi dia dapat tugasnya di sana. makan. Hah? Cewek apa? Cowok anjir. Tapi Mau guanya yang tuh gak cowok aja. kemauan coy. Guanya tuh gak orang sini. Orang Kali Bening. Mamam. Tapi dia dapat